ngoKristu uJesu waseNazaretha. Amen. Sifunda ke bazalwane incwadi yeRevelation, incwadi yesishilelo. Incwadi le yesishilelo ibhalwa nguJohane. Amen. Lapho uYohane umpostile abakhona intshutshisa abapostile musingaba bebehamba noYesu. Bekabakhona intshutshisa enkulu. uYohane yena enye yento wayenziwa uye wakhutshwa amehlo emveni koko isijeziso sakhe wabese ke yolahlwa esiqithini okuthiwa sesasePatmos. Amen. Now ngelixesha ke ngoku ebhala apha kuthiwa makabhala akasaboni ngamehlo ngenxa yentshutshiso yevangeli. So lapho ke ndiyakhona ke bazalwane uba intshutshiso lena indala. Hallelujah. Bathutshiswa kodwa ngelixesha sebengasaboni ngamehlo kwakona kuthiwa bhala John. Xa ufunda kwenye indawo lapho kuthiwa bhala Yohane uba unoyolo umkhonzi ofile afele enkosini. Hallelujah. Lapha ubhala ke ngoku Yohane kuthiwa ke ngoku ubhala apha ubhalele isithunywa esukwibandla lasePergamo. Amen. Apha ngamabandla asixhenxe ase-Asia. Ibandla nebandla linesithunywa salo. Now kuthiwa ke ngoku bhalela eli ibandla lasePergamo. Amen. Bhala funda ke sisiwami ke verse number 12. Isithunywa sebandla elisePergamo. Yes. Sibhalele uthi utsho lowo unalo ikrele elinhlangothi mbini elibukhali ukuthi ndiyayazi imisebenzi yakho. Amen. Ndiyayazi imisebenzi yakho. Le ndaba mhlambe ifana nendaba wena sisiphamela uba kuthiwa apha eDrisense njengoba abazalwane bekhonza ngohlobo kube khona isithunywa salapha. Xa sikhonzayo emfuleni khona isithunywa sasemfuleni eKhayifanteni njalo nje uthi ke ngokubhalela isithunywa sebandla elisePergamo. Amen. Ndiyayazi imisebenzi yakho ngoba uThixo akafihlelwa nto bangcwele. Hallelujah. Ndiyayazi imisebenzi yakho. Ndiyakwazi ukwenza kwakho. Ndiyakwazi ukubulaleka kwakho. Ndiyakwazi indlela obathanda ngayo abantu. Ndiyayazi indlela obakhathalela ngayo abantu. Ndiyakwazi ububele bakho. Hallelujah. Bhala John ubhalela isithunywa sebandla lisePergamo. Funda ke sisi. Ndiyayazi imisebenzi yakho. Yes. Nalapho uhleli khona. Apho ikhona itrone kaSathana. Lo ndawo ukuyo apho khona ibandla lizinze khona kukho itrone kaSathana. Hallelujah. Ngoba uThixo akafihlelwa nto bazalwane. Le ndawo uplante kuyo utyale kuyo ugcwele uSathana. Kodwa ndiyabona kule ndawo leyo ukhonza phakathi kweso simo sinjalo. Ufohla kunjalo awubuyi ngamva uyaqhubeka uyamkhonza uThixo. Ndiyayibona imeko yakho. Akafihlelwa nto uThixo bazalwane. Hallelujah. Ndiyayazi imisebenzi yakho. Ndiyayibona futhi le ndawo wakhe kuyo kukho itrone kaSathana. Bonda sisi. Lokuba ulibambe waliqinisa igama lami. Hayi Nkosi yami, ulibambe waliqinisa igama likaYesu. Hallelujah. Ndibona ulibambe waliqinisa igama likaYesu. Ziyatsho zona inkwithelo. Kodwa ulibambe waliqinisa. Hallelujah. Kwinto yonke ohlangabezana nayo ubambelele egameni likaYesu. Zithi zivela izinto uvukelele ilizwi uthi yintoni enohlukanisa nawe. Imbandezelo lihlele intshutshiso indlala. Kufumanise ngekho nto enohlukanisa noJesu. Hallelujah. Ulibambe waliqinisa igama lami. Hallelujah. Hallelujah. Ndawo ohleli kuyo indawo kaSathana. Bangcwele akafihlelwa nto uJesu. uYesu ubona uThixo ubona konke.
akhonda kayifihlela uyindawo kuyo indawo erongo kakhulu akho umuntu kubonakala ingathi akho umuntu lokholwa kodwa bavela abantu abakholwayo. Haleluya. Ugxaya unyeliswe kodwa ulibamba uliqinise igama lika Jesu. Haleluya. Yayibona indawo kuyo funda sisi. Akwakukhanyela ukukholwa kum. Awalikhanyela ukukholwa kum. Nasemihleni uAntipasi owabulawela kuni. Apho ahleli khona uSathane. Apho ehleli khona uSathane. Wayelingqina lam elithembekileyo. Na kukho lo mkhonzi kaThixo ke waye kulo ndawo. Haleluya. Engubani uAntipasi? Ya uthi iBhayibhile wayelibambe waliqinisa nasekufeni kwakhe. Zange utshintshe imessage. Zange uyeke ukukhonza ngenxa boseke ebhubhile emhlabeni. Waqhubeka wathembeka. Waqhubeka wemenyanisweni. Hayi Nkosi yami. Haleluya. Awatshintsha. Ngiyayibona imisebenzi yakho, ngiyakubona ukwenza kwakho. Indawo ohleli kuyo indawo ukuyihlonika kaSathane mfowethu wamaqhaza. Sathana wakhe kule ndawo wena uhlela ukona. Haleluya. Ngoba sikhona ezingasiboniyo. Manje uJesu uyanqawe ukuba Thixo. Haleluya. Le ndawo uhleli kuyo indlela igcwele uSathane kodwa xa kufika uThixo. Hayi Nkosi yami. Siyajika izinto. Kancinci kancinci. Haleluya. Kuthiwa yeyithela ngathi yatshintsha nje le ndawo. Ufika uThixo afuduka uSathane. Haleluya. Ngokuthi umhlabeleli ubefikile uJesu. Babali uSathane. Haleluya. Xa ufikile uJesu uthatha umthwalo uSathane ahambe. Inhloni kaSathane Antipasi. Inhloni kaSathane lapho nakhe khona. Bathi ngenxa uba nilibambile igama lami anayijikela inyaniso. Haleluya. Haleluya. Mele inyaniso bazalwane. Sesivela mgebe intshutshu semsebenzini. Kuthiwa uphilo Yesu wakho. Uphilo umsindisi okhona uphilo kodwa uqomba anduzujika. Uyayilungisa le meko ayilungisi but andindawo. Haleluya. Nasekufeni ke komntwana kwendoda eyikhola kakhulu Antipasi zange niyeke ukukhonza. Naqhubeka nakhonza uThixo qhubeleka sisithanda sini. Lokho ke ndinendawana ngakuwe. Ezizokuba unabo Nkosi yami Jesus. Funda. Lokho ke ndinendawana ngakuwe. Ezizokuba unabo apho abayibambe bayiqinisa imfundiso kaBhileham. Yantsoke. Uyamtshakeka ke uyamncoma wehlanayo ba uyabona apha wenzeka kuhle. Funda kafana uJesu nabantu belizwe. Yasuka athi aqale ngale nto ingcola athi akho nto yakho because wenze nale. Uyaxelela ba uyabona ngemntana kaThixo uqhubeka kuhle apha. Wenzeka kuhle umsebenzi wenzayo umhle kakhulu ulungisile apha but dina le ndawana. Haleluya. Dina le ndawana. Haleluya. Bakhona phakathi abasayibambile imfundiso kaBhalamu. Ubani uBhileham oyobhalamu. uBhileham. Yes. Haleluya. Bonke imfundiso kukho imfundiso abasayibambile. Kodwa ke ngambeni kwexesha fundisa wena kulo ndawo leyo. Haleluya. Qhubeleka sisithandazo. Lokho ke ndinendawana ngakuwe ezizokuba unabo apho abayibambe bayiqinisa imfundiso kaBhileham. Yes. Owamfundisayo uBhalaki ukuphosa isikhubekiso phambi konyana bakaSirayeli. Ukuba badle izinto ezibingelelwe izithixo. Benze nombulo. Ngokunjalo nawe unabayibambe bayiqinisa imfundiso yamaNikolawo. Into leyo endiyithileyo. Guquka okanye ndoza kuwe kamsinya. Lenze imfazwe nabo ngalo ikrele lomlomo wami. Lowo unendlebe makayive into ayithethayo. Wayivala. Lowo unendlebe makayive into ayithethayo. Glory to Jesus. Haleluya. Leyo ikuthi unendlebe nje unetyala. Haleluya. Khona kuhlo kwenzayo ndiyabulela ndiyayincoma. Bathi kusekhona le ndawana. Haleluya. Haleluya.
ithina ikolele vesi basifanele dibasa amavesi na kodwa kuthiwa yathetha idonki. Ngendoda ethile lithi iBhayibheli ithina vesi khona idonki eyathethayo. Indoda yayikabela idonki ifuna yophosa uba makaphose isikhubekiso. But kwafumaniseka uba hey man khona lento akayibona lo mfu uyayibetha le donki. Wayihamba idonki iyabona uba hey yena akaboni into ubetha idonki. Haleluya. Naw lithi iBhayibheli ke na kukhona abasayibambile imfundiso engasoyiyo. Haleluya. Ngamanye amazwi wena fundisa ungenjalo ndawuza. Haleluya. Ngekhele livutha umlilo. Lithi ke iBhayibheli onendlebe makayive lento ithethayo. Fundisa qhubeleka mama sithanda zenza idlo. Nawo unendlebe makayive into ayithethayo. Ayithethayo. Umoya kuwo amabandla lo enkosi. Umoya uyathetha bazalwane. Lo unendlebe makeve umoya uthetha. Yes qhubeleka mina sisi. Umoya kuwo amabandla lowo wayesayo. Ndiyakumnika ukuba adle kuyo imana efihlakeleyo. Oyisileyo ke ndawumnika adle kuyimahle. Khona imana efihlakeleyo. Owoyisileyo ngoba kufuneka soyise lapha kulomhlaba. Izinto zona ziyabekwa phambi kwethu mfokamkhele. Izinto ziyabekwa phambi kwethu mamonakali. Izinto ziyabekwa mntaka Jonase phambi kwethu into oyisileyo. Khona izithaba esibekiweyo ekhaya. Khona utata ngapha ukuthi uba uZulu. Wayikhonze faith mission lithi bala tata walala. Nake ndasibaza story pha ikhonze benyimini lithi walala for 3 days. Bebona uba ngathi uswelekile kanti akaswelekanga. Amakhola bathi no man masingabizi ambulance masingabizi into lo muntu akaswelekanga. Uyabona bahlala bayithandaza into eyenzeka ngapha ukuthi ezilalini. Bathandaza for 3 days behlengaye pha endlini. Waphinda wabuyela emzimbeni la tata. Wayishunyezwe ngutata ungidi wasefaith mission. Lithi ke ngoyibayo lathi 3 days ebuye ebalisa uthi ngeke nadibana noba ungidi ngapha. Ndabe ndisezihogweni kunzima ndisitsha uthi impethu yakho ingangebhanana. Into evele iqhobhoze nje uthi ubuhlungu endabuvana khona pha ku YouTube nginganithimela ilink bazalwane nizibamele uthi ubuhlungu endabuvapho impethu yakho ingake awufi iqhobhoza nje uphume ngapha komathiko bayakhala abantu kunento engathi yitanke enkulu bazama ukuphuma uthi yebo nje bandilapha nami ngapha phakathi kwabo ndilila uthi isono sami nakubulali yakho kwamakhelwane nokuphatha kakubi umfazi wami uthi lihlale libi kakhulu ukuphatha kakubi unkosikazi nokubulala isilwanyana. Wena uboni yakho ukuthi ayibulala uyisakhaze kanti ibhaliwe ngapha ya. Ngoba kuyabhalwa kuyarekhoda akurekhodi icala urekhodi izulu. Haleluya. Uthi ke ngolo tata xa efikayo ngapha njengoba kwenzeka yonke lonto le uthi wathi igqini noba uZulu. Kunombulo yonke into isenzeka wathi uba uZulu noba ungidi. Wabuza ba Zulu ufuna ntoni pha? Ikushumayezeka ngabe emhlabeni. Umuntu uZulu akho mathipho yini sendilapha uthi yini ngoba ndisebenzi ba benifumene ichance iphinde ngishumayele mo ngifumane siyayisaba ngoba izithaba zona ziyafumaneka nisebenzela zona ke lapha bazalwane ndiyayazi imisebenzi yakho ndiyakwazi ukwenza kwakho kakuhle futhi yonke lento ilungile uyenza kwindawo enzima ekhohlakeleyo electronic asatha kodwa walibamba walenqinisa igama lika Jesu. Petros wesiqala chapter number 4 sithandazeni bazalwane. Petros uqala chapter number 4 ansozeni basabamdeke siyivala. Namhlanje sigodukile. uJesu